I kōrero au ki te Toihau o Te Rūnanga o Ngāti Porou, ki a Apirana Mahuika i mua tata ake nei, e pā ana ki te rautaki hoko rawa a te kāwanatanga. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, he aha koia te wāhi, te hua hoki rānei ki te iwi Māori i roto i tēnei rautaki hoko rawa? Kia maumahara tātou ko te iwi Māori, ko tātou te iwi pōhara i roto i tō tātou whenua. Nā reira ko te uiui kei roto i tauku nei ngākau me tōku nei hinengaro, tokohia ngā māmā me ngā pāpā kei a rātou ngā rawa hei tuku atu ki tēnei kaupapa. Nō te mea ko te tokomaha o tātou kei roto i ngā wā uauatanga o te keri he oranga, I ā tātou mahi, ā, he oranga hoki i roto i tō tātou ake whenua. Kua aua atu te wā te iwi Māori e pakanga ana kia kaua ēnei rawa hinonga e hokona atu, me aha rā tātou ināianei? Ko te kaupapa tuatahi ki te titiro tātou ki ngā rā o mua, i te hokotanga o tētahi wāhanga o Air New Zealand ki ētahi atu o ngā kamupene o rāwāhi. Kāore i roa ka pakaru te pēke. Kua hoki mai mā Niu Tīreni anō e hoko mai ngā rawa nā rātou rā i hoko atu. Pērā anō ngā āhuatanga i pā ki te Railways. Nā, he aha te pono o ngā mum me ngā dad e kīia nei e Keys, inā hoko nei rātou ngā hea nei, e kore e waimeha, pērā me Air New Zealand me te New Zealand Railways. Āhea ētahi atu rawa whakarewahia ai hei hoko mā te marea? Kāre tātou i whakaaea kia whakakāhoretia ō tātou mana ki ō tātou wai. Inā hoko tātou i ngā hea nei, a tēnā kua whakatahuritia e tātou ō tātou whakaaro, Kua whai tātou i te kaupapa ā-moni, kāore i te kaupapa ā-mana. Koirā tētahi āhuatanga hei whiriwhiritanga mā tātou mā te ao Māori i mua i tō tātou rarautanga atu ki tēnei āhuatanga. Nō te mea ehara anake, ehara anake, ko tēnei kaupapa te kaupapa ka hokona e te kāwanatanga. Nā reira kia āhua tūpato tātou i roto i ā tātou kaupapa te whakaea te kāore rānei i whakaaea. Te Rūnanga o Ngāti Porou, kei te whai whakaaro koutou o te Rūnanga ki te hoko hea? E kore taea au te kōrero mō ētahi atu rūnanga. Engari ko tāku kōrero tēnā ka whakapuaki nei au ki te Rūnanga o Ngāti Porou kia tūpato tātou. Nō te mea i roto i tētahi o ngā waiata i titohia i tētahi o ō mātou tipuna e Tuini Ngāwai, e whakatūpato ana i a mātou i te mātauranga o te Pākehā, nō te mea he kaupapa whakawai i te hinengaro tangata, ka whakawai, ka raruraru tātou. Nā reira kia ao, kia tūpato, āta titirohia. Whakaarohia i te tuatahi, engari kaua e peke noa. Apirana Mahuika, Toihau o Te Rūnanga o.